Am Lager vu Petit Bonum ass en decken Travolt, well de réimesche Präfekt vu Gallien, de Caligula, Gorbidus bei den Centurio Gracchus Cusvietebus op Besuch kënnt. De Präfekt kënnt vum mir ganz nobäi, wo seg Galère eng Halt geméet huet. Awee Präfekt, et ass eng gros Éier fir mech, dei Besuch ze kreien. Awee Centurio, dat do siehst du gut. Centurio, hei ass d'Ursach vu mingem Besuch. Ech gif fir mei Kongé op Rom. An dann ass et de Brauch, dat ech dem Caesar e schéine Kado mat huele. En originelle Kado, an een den Appes wäert ass. Ech hätner well wëlles him Appes vu Lutetia mat ze hoelen. Fleicht eng marber Agenda, an déi hien all seg Rendevous meesele kann. Awer dat ass banal. An dun hättech eng genial Idee. Dem Caesar vun dee verbruete Gallier aus dëser Gegent mat ze hoelen. Ha? Me Präfekt, die verbruete Gallier hunn e grosse Fehler. Aha, wat fir een? Me just den, dat ze verbruet sinn. Dat ass dach grad hire Wert. Verschaff mir e vun denen. An du sollst et net bereien. Et ass een drënner, den e bësse manner schro ass ewéi Diana. Den Diichter Sänger Tutebatix. Dee geht dacks an de Bëch trëppelen fir nei Ideen ze fannen. Parfait. Den Diichter Sänger muss ich kreien. A séier. Am galleschen Dorf. Bisher no Asterix. Ech ginn e bëssen an de Bëch trëppelen. Bisher no Tutebatix. Neen, Tutebatix. Gei net an de Bëch. Deng Suech geht richteg umech, Obelix. Neen, dat ass et net. Mei wanns du am Bëch singst, da lafen vëll Schwei fort. Flappes. Vëll Schwei, déi wësse besser wiest du, wat még Musik wäert ass. Dat ass normal, du seng se wéi e giss. Barbaren. Kulturflappesen. Wëller. Am Bëch. Den Diichter Sänger fänken, den Diichter Sänger fänken. Dat ass séier gesot. Ech muss ëmmer freiwillig op déi geféierlech Missionioen. Dat ass net gerecht. Rouech, ech heieren Appes. Séier, han avans. Hei ass eng gut Platz fir ze sangen. Sie hunn en Helm mat Fliichten déi kalten. Wat hunn die Gallier awer der Geheimwaffen? Die müsste vun den Helveten ihrer internationaler Kommission verbuerde ginn. Anderei. Ech hunn Appes géint dem Diichter Sänger seg Geheimwaff fond. Mir stoppen eis alle guet Douren zou. Mat wat? Mat Peterseelech. Der is ass iwwerall. Peterseelech? An den Oueren? Dat geht mir net. Dann ass et mir jo ewéi an enger Metzlerei. So,
lo mache mir eis ërem an ei Stopp. A wann ech Zeeche ginn, da greife mir den Dichtersänger allmer den een un. Net an nues Lächer, Dabo. Mol kucken. Was sollch lo nach sangen? Alle, lass Jungen! Die Janer sie net mat kom. Hei e Fan! Endlich een den Appes vun der guter Musik versteht. Bleibt hei, liebe Frön, ech sangen extra fir ihrch. Wat huet de Genug, dat ass jo net auszehalen. Halt still. Wéi, heier Dir net wann ich ihrch rufen Dir latzerten? Gelieft? Uff, dat hatte man. Was siehst du do? Hol de Peter seelech aus den Ohren. Awe, eis Mission as anderei. Mir hunn de galleschen Dichtersänger ënner Liewensgefor gefangen. Ah, parfait. Dat war jo alt och net so geféierlech. War de lotze Fährten ass, déi aner werden net dobei losen. Voilà. Ech hunne lo hai neich méi ze dinn. Még Brëtsch hai hin. De Gefangenen an ëch ginn lo direkt fort op d'Galère, mat deem mir op Rom fuhren. Obelix, eisen Dichtersänger Tutebatix ass nach ëmmer net ërëm. Dat ass keng schlecht Nouvelle. Mit den ass bestëmmt geschwoen do. Asterix! Ech hu Réimer gesinn, déi den Tutebatix gefang hunn. Was du secher, Mannix? Ech war an de Bëch op wëll Vierkel. An ech hunn alles gesinn. Wat eng bossech Idie vun dee Réimer. A fir wat wëllen déi sech den Tutebatix luden? Op Schiedverfall hunn déi eis affrontéiert, die Réimer. An sie musse gestroft ginn. Ech ginn dem Zürchkinnings eisem Chef Bescheed soen. Méi héich.